Tips sehat hari ini, etika batuk. Bagaimana perasaan Anda ketika ada orang batuk sembarangan di dekat Anda? Apakah kita bete, ilfeel, atau biasa aja? Perlu kita ketahui, saat kita batuk dan bersin, kita memercikan ribuan bahkan jutaan partikel penyakit. Oleh karena itu, penting bagi kita menerapkan etika batuk agar kita tidak menularkan penyakit pada orang di sekeliling kita. Adapun etika batuk meliputi yang pertama, tutuplah mulut dan hidung menggunakan tisu. Apabila lupa membawa tisu, kita menggunakan lengan atas baju. Bila batuk berlanjut, gunakan masker. Setelah menggunakan masker dan tisu, jangan lupa buanglah ke tempat sampah. Setelah melakukan etika batuk, jangan lupa cuci tangan menggunakan sabun atau hand sanitizer. Demikian informasi tentang etika batuk. Semoga bermanfaat.